Lami, Pisol, ampon tuntunan mi ing utos at parusa, abunga na ning kasalanan adepat pi. Ibat king Aldo ngeni, iyawad ming patawad keka, layon naman maniwala kaming masakit king emo kami, salanan patawaran, uli ning pamaylas at pangamate mo king krus. Amen. Ikanta tayo po ing pamuklat ta dalit. Hanggang kasalanan mi, adwan mi ti alangalang king luwaning kalugod-lugod ning malinis mong indo, at alang-alang king martiryon ti kilan na, king patudanan ming Apostol Santiago, king ama. Pamamasigayan, king balayan, kimbiet kamatayan, ikapong aligan, malunos mantabe, kekeng patulunan. Tulid at tampo ning kekeng tetagan, keko peniwala no ganap at tepangan, king bamong arapot Espanya yanangan, maging kayarian ning kasalpantayanan. Himba ng ablasan ning pagalmut puyat, ibat Jerusalem me koyang linakad. Emperatriz banwa indung lusok wagas, banakang dalawan, Espanya yamiras. Kaibat na ning dakal a pangabantog mo, ika ing minuna karing kayabe mo, Apostol mirawon, lubos king buntok mo, hildas ning pataram, ulinapin Kristo. King kabanim bemi ingkekang amasdan, balayan ming betis sinta, kekayang lingapan. Kaniti ng balen sariling dangalan, imbinyemo keya, bokasyon lang dakal. Ligaya king igpa, kang Jesus mo naman, at king Espiritu Santong papagbanal, king biat kamatayan, ikapuing aligan, malunos mantabe, kekeng patulunan. Responsoryo, onwa na san ulingi kang minunang diling minaldok king kali.